Present you the next speaker, Professor Sabine Friedler. She is a professor of English linguistics at the University of Leipzig in Germany. She holds a PhD in English linguistics and a second degree in general linguistics. Her research interests include phraseology, interlinguistics, Esperanto law studies, translation and communication through lingua francas. And she is the president of the German Society for Interlinguistics, Gesellschaft für Interlinguistics. Sabina Friedler estas profesorino pri linguistiko. Ŝi laboras en la Universitato de Leipzig, en instituto pri la angla. Inter ŝiaj esplorinteresoj estas interlingvistiko, esperantologio, frazeologio, komunikado per lingva frankao, tradukado. Ŝi estas la prezidanto de la Germana Societo pri Interlingvistiko. Do mi petas vin komenci vian prelegon. Thank you very much, Ilona, for your presentation. So I hope that you can see my presentation now. Yes, okay. So I wanted to say a few words in English only. My presentation will be in Esperanto, but I hope that also people who do not speak Esperanto can follow it. So I would ask those who speak Esperanto to concentrate on the black text and those who prefer English to concentrate on the blue. Yes, so let's start. Okay. Do, mi komencu. Mi esperas, ke vi vidas ĉion. Ĉu bone? Yes, do tiu invitilo al la kvina interlingvistika simpozio kun tiu interesa temo rolo de lingvoj en interkultura komunikado, do tio instigis min okupiĝi pri Esperanto komunikado, do unu el la temo en la invitilo ja estis lingvaj trajtoj kiu helpas la interkulturan komunikadon en Esperanto kaj tio estas fakte la temo, do komunikado kaj lingvaj trajtoj aŭ eble pli bone komunikaj trajtoj, ĉar ja la ĉefa afero ja estas la parolanto. La resultoj, do kion mi presentas, estas la resultoj de esplorprojekto pri multlingveco, kiun la Eŭropa Unio organizis kaj finance subtenis inter la jaroj 2014 ĝis 2018. En tiu projekto kunlaboris entute 22 universitatoj kaj esplorinstitutoj kaj inter ili ankaŭ la Universitato de Leipzig kaj en nia teamo laboris doktoro Kyrill Brosch kaj mi. Kaj ni esploris strategiojn, kiamaniere oni povas solvi la problemojn de multlingveco en Eŭropo. Kaj nia specifa tasko estis la uzo de lingva frankaoj, kiu estas mia esperantigo de lingva franka. Do ni studis analizis la uzon de Esperanto en diversaj parolaj ĝenroj, do prelegoj, diskutoj, konferencoj, paŭzoj, ĉiutaga komunikado, ankaŭ ekskursoj. Entute ni havis datumaron aŭ korpuson de pli ol 200 komunikaj okazoj dum tiuj eventoj ĉi tie, vi konas ilin ĉiuj. Do estas sufiĉe granda datumaro kaj ni studis kelkajn karakterizaĵojn de Esperanta komunikado. Nome metakomunikado, riparoj aŭ riparostrategioj, humuro, fraseologio kaj metaforoj, lingvo alternado, tio estas la esperantigo de code switching, do miksaĵo de lingvoj, la rilato inter skriba kaj parola komunikado, la sinteno pri akcentoj
kai ni ankaŭ studis lingvo ŝanĝiĝon tre grava temo sed estas en parentezo ĉi tie ĉar mi ne scias ĉu mi havas sufiĉe da tempo por ankaŭ prezenti la rezultojn pri tio do ni komencu meta komunikado estas la unua karakterizaĵo temas pri vortoj kaj frazoj kiuj interrompas komunikajn procezojn por kontroli kaj subteni la komprenon. Vi ĉiuj konas tiujn elementojn, do strukturigaj vortoj kiel unue mi diras tion kaj due kaj fine kaj eĉ en Esperanto ni havas tion belan laste, sed ne balaste kiel strukturelemento. Alia funkcio estas enkonduki la temon, kiel en ekzemplo numero unu, do nun mi iom parolu pri tio kaj tio. Kataforaj kaj anaforaj elementoj estas ankaŭ parto de metakomunikado, do mi baldaŭ klarigos aŭ kiel mi jam dirite. Do kataforaj kaj anaforaj elementoj ni ankaŭ trovis metakomunikadon kun la celo informi pri intencoj de la parolo, do nun mi esprimas dankon aŭ tio ja estas pli commento ol demando, ekzemple. Do la elokucio estas la temo. Alia funkcio estas informi pri propra uso, propra lingvo uso, aŭ eĉ indiki, ke oni ne estas tro feliĉa pri la propra lingvo uso, do oni apartigas de termino, ekzemple, kiel ĉi tie, do tie essenze partianae aŭ partisanae, aŭ kiel oni povas diri. Do oni komentas on la propra pri la propra lingvo uso aŭ en ekzemplo sep kaj mi pensas kun pensi estas la vorto kaj mi pensas ke mi ĵus inventis tiun vorton almenaŭ por mi kaj ni ankaŭ trovis en niaj analizoj ke metakomunikado estas ofte uzata kune kun proverboj bildaj esprimoj idiomaĵoj por atentigi la partneron en la comunicado, che nun temas pri figura en havo, do ne prenu tion la vorte. Do ĉeĥa parolanto ekzemple diras, ĉe ni oni diras, kiu ne kuras, ne manĝas, aŭ alia oni diras, kutime la fiŝo estas la lasta besto, kiu konscias pri la ekzisto de la akvo. Kaj kelkfoje oni substrekas la gravecon de informo, do ĉi tie mi prenis ekzemplon kun nia bela aludo al Esperanto-literaturo, kredu min, gesinjoroj. Kaj finfine mi volas pri metakomunikado, mi volas diri, ke ekestas eĉ konvencioj en Esperanto en la komunumo, por ekzemple ekparoli en diskuto dum uko. Vi scias, oni prezentas sin kaj poste diras, mia kongresa numero estas tio kaj tio. Do tio estas metakomunikado, kiu helpas en komunikado kompreni unu la alian. La dua temo estas riparoj, riparostrategioj. Do ankaŭ tio estas tute normala afero en komunikado, do strategioj por trakti problemojn dum la parolado, dum aŭskultado kaj komprenado de lingvaĵo en konversacio. Estas diversaj tipoj tamen, do la persono kiu faras la riparon ne aŭtomate estas la persono kiu iniciatas ĝin. Pro tio ni havas kvar situacioin aŭ kvar eblecoin. Tiu A estas mem riparo, kiu estas mem iniciatita. Tio estas komplika vorto, sed la afero estas tre simpla. Do ekzemple oni anstataŭigas vorton per pli utila vorto, kiel ĉi tie. Do ekzemplo el nia kurso, do ĉe la pordego ni povas saluti, ĉe la elirejo enirejo. Do tio aliaj du vortoj helpu kompreni pri tiu pordego, aŭ kompreneble tio ankaŭ rilatas al la lingva formo, al la gramatiko, kiel ĉi tie, do tri jaroj aperis tiu reformo,
tio estas la unua tipo, la dua estas mem riparo, kiun alia iniciatis, do la situatio exemple, ke iu ne comprenis ion, kai demandas pritio. Jen exemplo, ce la pinto estu clerai personoi, kai nun alia ne comprenis, kai demandas, ce la pinto estos, kai la persona ancora foie ripetas clerai, nu en clara linguaggio, clara. Fakte, mi estis tre felicia che ni havis tiun exemplon en la datumaro, cia estas malmultai, ecce malmultai, ciui montras che la fonetico de Esperanto estas bone comprenebla. Bonege, do alia exemplo, do temas pri la enhavo de termino exemple, do dum discuto iu diras la rapporto parolas pri la gravezzo, crei discurson charnine de, kai alia persona demandas discurso, discutadon di celas, ne discurson, kai nun tria parolanto comenzas clarigi kiu estas discurso, kai credu ne credu en nia transcribitai texto, sekvas nun du pagioi pri tiu discutado, kiu discurso estas. La tria eblezzo estas la mem iniciatita ali reparo, antau tio oftas en Esperanto comunicado, cia estas ja fremda lingvo, kai mancas al ni vortoi de tempo al tempo, kai exemplo estas tio, do dum excurso, la guidanto diras je via dextra flanco estas tiu planto por plibonigi la bieron, mi forgesis la nomon en Esperanto, kai nun la aliai helpas, lupolo. Si unue ne bone comprenas, yes, luplo, kai li si ancora foie ripetas, lupolo. Do tutte normale afero en Esperanto. La plei interessa tamen estas tiu quara eblezzo, do tiel nomita ali iniciatita ali reparo, cia esploroi montras che tiu mal oftas en la etnai lingvoi. Ja temas pri correcto de eraro cion alia persona faris, cae oni ofte hesitas fari tion, cia ja povas esti perdo de la visaggio, potiel diri, sed ne en Esperanto, nia corpuso vere en havas multain exemploin, do gt exemple, excurso de nove, g, tiu vojo, au io condutas al la veturiloin, kai iu automate diras conducas, kai nun la guidanto ripetas tion. Auge tie dum malferma tago en Rotterdamo, do iu parolas pri projekto, kai celo de la projekto estis crei apo, kai alia persona correctas applicajon, kai ecte tiu tempo nun la parolanto ciam usas applicajon, kai ciam iomete rigardas la personen kiu correctes la eraron. Do, resume pri tiu riparo, oni povas diri che ciui quar tipoi estas usatai, ec tiu ali iniciatita ali riparo, do la correcto. Tio estas differenzo al studoi pri la angla kiel lingua francao exemple, kai nu jes, so tiu fono, ke Esperanto ja ofte estas menciata in un contexto kun harmonio, kai ideala mondo, kai comunicado, do nia bildo montras, ke ciui aspektoi de la vivo estas diskutatai in Esperanto, problemoi estas solvatai, emocioi same kiel valoroi estas esprimatai, sed en ofte en vere recta, clara, efika maniero, kai sen compromissoi se temas pri lingua correctezo. Bona, kai no jes riparoi estas ancau interessa temo, cia nia collectajo pri tiui riparitai linguagioi
ja montras la problemo in de Esperanto, do ni havas multajn ekzemplojn pri la sufiksoj, do ik kaj iĝ kaj io kaj ujo kaj kompreneble la akuzativo. Do ni daŭrigas de nove la enhavo, do humoro estas la sekva temo. Mi ne havas multe da tempo kaj pro tio mi nur du faktojn mencios. Ankaŭ mi havas la eblecon antaŭ kelkaj jaroj dum la kvara interlingvistika simpozio pli detale paroli pri humuro en Esperanto-komunikado. Do la du faktoj estas unue, ke humuro ĉieas en Esperanto-komunikado. Do ni havas ege multajn ekzemplojn kaj ofte gi estas bazita sur la lingvo kaj kulturo, sur la vivo de la komunumo. Do estas tiuj aludoj kiujn Ilona Kudni menciis, aludoj al la Esperanto-vivo. Do ekzemploj ĉi tie oni diskutas ĉu estas nitra aŭ nitro, kaj iu diras nu bone nitro, nitro trinkas. Kai la dua exemplo iu tusas kai persona diras vi tusas senĉese kai komento estas ho mia cor ho mia pulm la himno devus esti do la Esperanto vivo kai kulturo estas la bazo de humorai aludoi tre ofte. Phrasiologio kai metaforoi estas mia sekva temo. Mi la phrasiologio ja estas mia ĉefa esplor temo en Esperanto kai mia multon publikigis kai diris pri tio kai pro manko de tempo mi nur volas mencii la metaforoin. Do metaforo ja tut certe ne estas universalai. Kiel ni scias, do oni povas pensi eble, ke homoj, kiuj parolas Esperanton en internacia komunumo, ne uzas ilin, evitas ilin, sed tion ni ne trovis, oni uzas metaforojn, sed ĉefe tiujn, kiuj baziĝas sur fenomenoj el la naturo, kiu baziĝas sur ĝenerala homaj spertoj aŭ uzas la homan korpon aŭ teknikaĵojn kiel bazo. Kiel ĉi tie la unua ekzemplo, do komercaj iniciatoj en Esperantujo estas ankoraŭ ĉe la sunleviĝo. Kaj tio ja estas la bildo el la naturo kaj la homoj verŝajne komprenas, ke temas pri la komenco. Sun leviĝo kaj kiel komenco. Ĉi tie ni havas ekzemplon kiu kombinas du terenojn, nome naturon kaj la homan korpon. Do estas rilato Tejo kaj UEA kaj iu diras en diskuto kaj Tejo disigis siajn flugilojn kaj poste ke tamen Tejo restas ligita ĉiukaze. En umbilico de UEA, do bildo el homa corpo. Technicajoi estas la baso de nove pri UEA, do automobilo sen motoro, do la centra officio estas la motoro de la automobilo, kai la landai asocioi estas la radoi de tio. Kai finfine estas metaforo kiu kombinas de nove ion nomen la homan korpon kaj teknikaĵon do temas pri la fundamento kaj homo diras ke tio estas la skeleto kaj oni ne povas vivi oni bezonas ankaŭ koron cerbon kaj muskolon do relato alla homa corpo, kai poste en la discuto alia persona daurigas tion, kai diras, mi shatas tia aldoni alian metaforon pri la fundamento de domo estas, ja, ancau la fundamento, sen kiu ci ne povas existi, kai vidas applaudo sequas pro la combino de tioi metaforoi. Do, sequenta temo, lingvo alternado, au mixaggio de lingvoi, do nia sias, ke Esperanto parolantoi havas altain sioin,
alta nivelo de fremdlingo cornoi, kai povos ja esti, ke ili intermixas diversain lingvoin, sed studoi montras, ke tio ne estas la caso. Do, jen estas tri exemploi, la unua estas corpuso pri la germana lingvo, la dua estas voice, dio corpuso pri la angla, kiel lingua francao, kai Jersey Norman French estas minoritata lingua o endangerigita lingvo, kai vi vidas la surbendigita in horoi, do la texto dum kelkai horoi, kai la oka sintajoi de lingua alterno, kai oni vidas ke la quante, do lingua alterno ne vere ludas rolon, dom quardec horoi ni nur trovis octec unu exemploin. La exemploin kiuin ni trovas estas en usoi en diversai funccioi, nome gentilezzo eble simple, do kiam oni al parolas homon, kiu ne parolas esperanton, dum excurso la choforo iun clarigis kai la gvidanto tradukis kai poste diris merci Philipp, char tio autobus choforo ne konas esperanton, au dum la congresso in Lille oni povis observi ke tre ofte la representantoin oni al parolis unue per en la franca kai poste en esperanto. Do tio estas lingvo alterno de tutai frasoi, sed la mixajo ja ankaŭ rilatas al kelkaj vortoj kaj oftas ke homoj serĉas vorton kiel mi jam klarigis pri riparoj kaj simple mencias la vorton en la propra lingvo, do kiel oni diras diversion kaj iu helpas diversio. Da dua exemplo, tiu ne estas la gepatra lingvo, sed estas alia lingvo franca, la angla. Do multa el ni montrigas tre, mi ne povas usi unu alian vorton o la anglan, reluctant. Kai nun homo helpas, mal volontai, kai poste trovas ecz pli bonan, mal entusiasmai. Do, kiam vortoi mancas, do ni havas la mixajon de lingvoi, kai kelkfoje ni trovas tion en la kun la celo esti pli preciza se relatas al termino ekzemplo. La nur ekzemplo estas pri prelego do pri astronomio kai la parolanto usas grappolo de galaxioi, kai tio grappolo verŝajne ne estas tro konata vorto, kai daŭrigas cluster en la angla. Kai en la dua ekzemplo sprache en centrum, tio estas interviuo inter du germanlingvaj parolantoj, kai kompreneble la parolanto provus traduki tion al lingua centro au io, sed la germana termino sprache in centrum estas iu speciala, do estas la instituto kiu respondecas pri lingvo instruado de universitataj studentoj, kiu ne studas lingvojn kaj tion oni konas. Do la celo estas precizeco, sed en tute laŭ niaj esploroj lingvo alternado ne ludas gravan rolon en Esperanto, do kion ni havas hodiaŭ en multaj lingvoj, ekzemple en la germana kaj la nederlanda, ke homoj interrompas la etnolingvan paroladon kaj simple enmetas just for fun, if you know what I mean, on top of, simple pro la prestigio de la angla lingua o pro fari modernan impreson, do tio en Esperanto ne existas lau niai spertoi, do verŝajne la fraso tio estis la plej bona interlingvistika simposio ever, verŝajne ne estas audebla dum nia simposio ĉi tie, kvankam ĝi eble estas. Bone. Ni daŭrigas skriba kaj parola komunikado, do la rilato de la du. Kompreneble estas diferencoj
en ĉiuj lingvoj kaj same en Esperanto oni nur pensu pri gestoj, kio ja estas karakterizaĵo de parola komunikado, ne deskriba. Do tiu ekzemplo estas IQ dum UK kaj la parolanto diras sciencistoj ankaŭ disvolvis koronografojn, kiuj helpas bloki la lumon, kaj kiam li diras bloki, do tio estas la gesto, kaj gestoj kompreneble akompanas la parolan komunikadon, kaj ankaŭ helpas al la aŭskultantoj. Do estas kompreneble diferencoj. En parenteze, mi nur volas diri, ke tiu temo pri la uzo de gestoj en la Esperanto-komunumo estas iu tre interesa temo, kaj ĝis nun tute ne esplorata. Sed temas pri la lingvaĵo, do pri la uzo de participoj, pri simplaj aŭ kompleksaj frazoj, pri pasivo, aktivo. Se ni komparas la lingvaĵon, kiu homoj uzas, do ni havas sufiĉe homogenan uzon de Esperanto en parolo kaj skribo. Do en la etnaj lingvoj aŭ etnolingva komunikado ni havas verajn diferencojn. Do en la germana estas vortoj, kiujn oni nur uzas parole, buŝe, neniam skribe, kaj ankaŭ gramatikaĵoj. Do tiujn ni ne trovis en Esperanto. Se ni serĉas kaŭzojn, do mi dirus, ke oni ja lernas tiun lingvon en la skriba formo, kaj alia causa certe estas ankaŭ la alte evoluita lingvo konscio de la parolantoj kaj lia kompreno, ke internacia normo devas ekzisti. Ĉefa diferenco inter la etnaj kaj planlingvoj ja estas, ke la planlingvo, do kiel Esperanto, unue ekzistas en la skriba formo, kaj kvankam ni hodiaŭ havas multajn eblecojn uzi la lingvon buŝe en parola komunikado, do mi dirus, ke ankaŭ ĝis la hodiaŭa tago ĉefe la skriba uzo regas en Esperanto. Kaj eĉ en la komputile perata comunicado, do en la reta comunicado, ni trovis conformon alla norma, do ni trovis limigitan uson de tiel novemai graficae technicajoi, do la malungigo kiel lol en la angla au mieno simboloin. Do ecz en reta comunicado oni sorgas pri korekta lingvo uso. Ni havas multajn ekzemplojn pri tio. Unu estas ĉi tie, do en forumo, en diskutado estas Libera Folio, do unu homo mencias la konduton de persono kaj diras poento alla maleol mordanto pro tio manovro. Kai oni diskutas la personon, oni diskutas la manovron, sed post kelkaj minutoj do iu diras maleol mordanto. Ĉu vi certas, ke la ĉinaj esperantistoj komprenas tion? Certe ne. Do eĉ en reta komunikado do oni diskutas pri lingvajn problemojn. Sinteno al akĉentoj estas interesa temo, kompreneble. Nia el iru punkto por studi tion estis la situacio en la etnaj lingvoj. Do en la angla, ekzemple, Jennifer Jenkins studis la akcepton aŭ pli bone la malakcepton de akcentoj, de anglaj akcentoj. Kai priskribas tion detale, do oni
acceptas la accentoin de la anglai parolanto e Scandinavio, sed oni mal acceptas tiuin el aliai, el asiai landoi, exemple, kai ancau relata alla minoritatei lingvoi, oni hodiau certas ke quelcae minoritatei lingvoi, la Irlanda au la Soraba, nur povas plu vivi pro la tiel nomitai novai parolantoi. Do la homoi kiu lernas, exemple, la Irlandan en la lerneo, sed oni tre ofte ne akceptas tiuin pro la accentoi en la komunumo. Do tio estas nia el ir punto, do sur tio fono ja estas interesse demando studi la accepton de accentoi en Esperanto, ni faris tion ĉefe sur la bazo de intervjuoj. Kaj trovis, ke kvankam negativaj komentoj ekzistas, ĉefe pri tre fortaj accentoj, kaj ankaŭ pri mokado aŭdeblas, ĝenerale accentoj en Esperanto estas rigardataj io normala. Do tre ofte homoj diris, en Esperanto ja ĉiu havas accenton. Kai tut certe la pronunciado de denasculo, de Esperanto denasculo, ne ludas rolon ce la texado, do tiu ne havas iun prestigion en Esperanto. Kai quancam la pronunciado de Esperanto ja nur estes mal exakte prescribita, Esperanto parolantoi la niai studoi conscias pri norma el parolado, ili conscias pri bona pronunciado, tiu pronunciado estu internacia pronunciado, kai ancau John Wells prescribis tion, do internacia pronunciado signifas ke oni ne eltrovas la gepatran lingvon de la parolanto. Bone, mi devas rapidi lingvo shangigio, do nur mal longe pri tio temo, estas ege interesa temo pro du causoi eble. La unua causo estas ke tio estas tre ofte contestata, ke lingvo shangigio existas en Esperanto, do pridubita facto, vi vidas tion citajon el la literaturo, kai la alia estas ke la lingvo shangigio, la evoluo de la lingvo, estas ja unu kriterio de la evoluo de lingvo de projekto al plene funkcianta lingvo. Vi konas la studojn de Detlef Blanke, kiu parolas pri dudek ok etapoj sur tio vojo, kaj la lasta fazo, lasta etapo estas la lingvo shangigio. Do pro tio estas tre grava temo. Tamen mal multaj studoj ekzistas pri tio, jen la aŭtoroj. Nur du ekzemploj por montri tiun fenomenon, do la unua estas la artikolo, do el la morfofonologia tereno, do la uso de la plena aŭ apostrofita. En la komenco, do vi vidas Esperanto-ĵurnalon en la jaro 1905, do oni ofte uzis ĝin kiel en tiu mallonga teksto, sed analizo montras, ke tio ne plu estas la kazo, kaj ni ĉiuj scias tion, do nur en la unuaj jardekoj oni uzis tion. Kai eble dua ekzemplo, do ni trovis ekzemplojn sur ĉiuj ebenoj de la lingva sistemo, do leksiko komprenebla, sed ankaŭ gramatiko kaj semantiko, do unuopaj vortoj ekzemple ŝanĝiĝas, do en la komenco oni uzis rezultato, kaj nun oni ofte uzas rezulto, aŭ ĉiam uzas rezulto, do la vorto ŝanĝiĝis, kaj tion ankaŭ subtenas analizo de la korpuso tekstaro, do oni havas ekzemplojn pri rezultato nur ĝis la jaro 1950. Bone, do se mi nun revenos al la instigo
pritio prelego, do mi volas iomete resumi pritio traitoi, linguae traito, communicae traito, condutae traito, traito della parolantoi, kiu helpas, kiu subtenas la interkulturan communicadon. Do, temas unue pritio metacommunicado, do esperanta communicado estas riĉa je metakomunikado kaj tiu subtenas la komprenon. La dua estas tiaj riparoj tre grava strategio, ili abundas, ĉar la korekta lingvouzo gravas. Do vi rememoras, ni havas ĉiujn kvar eblecojn kaj la homoj en Esperanto dum komunikado nepre volas kompreni, kiam ili ne komprenas, ili demandas, aŭ petas ripeti, kaj ili ankaŭ akceptas, ke oni korektas la lingvouzon. Humuro trapenetas la komunikadon, kaj la interesa faktor estis, ke ĝi ofte estas lingvobazita, aŭ eble pli bone lingvo, kulturo bazita, aŭ vivo. Basita. Metaforoi ancau estas usatai, tioi cioi relatas alla spertoi della parolantoi, nome ella terrenoi naturo, homa corpo, generalai spertoi cae technicajoi. Lingvo alternado ne ludas gravan rolon en Esperanto comunicado, do la homo ne shatas en meti alilingvan materialon, do ili volas esprimi cion per Esperanto, ankaŭ eble por montri, ke la lingvo funkcias. La limigitaj funkcioj, kiuj ni trovis, estis la kaŭzoj ĝentileco aŭ la okazo de leksika preĉo, la precizeco aŭ ankaŭ por esprimi humoron denove. Do tion oni povas klarigi per la lingva lingvo lojaleco de la parolantoj. Do ne krokodilo estas ja tiu slogano, kaj komprenebla ankaŭ la identiĝo de la lingvo kun la lingvo kaj komunumo. Do uzi Esperanton signifas do vero uzi tiun lingvon por ĉiuj celoj. Ni trovis homogenan lingvouzon rilate al skribo kaj parolo kaj eĉ en komputile perata komunikado kiel en blogoj, en forumoj, ktp. Oni klopodas uzi korektan lingvon laŭ la normo. Akcentoj estas rigardataj kiel io normala. Kai la homoi havas konscion pri bona, tio estas internacia el parolado, kai la denaskuloj ne prezentas la bazon de priujado, kai finfine oni povas ankaŭ pruvi, ke Esperanto ŝanĝiĝas. Ĝi ŝanĝiĝas, ĉar la bezonoj de la parolantoj ŝanĝiĝas, kompreneble. Ni trovas per tiuj karakterizaĵoj, ni trovis multajn paralelojn al alilingva komunikado, ankaŭ al la komunikado per la angla kiel lingua franca, sed ni ankaŭ trovis specifaĵojn, kaj tiu specifaĵoj verŝajne estas la plej interesa afero. Do rilatas tio al la Esperanto-kulturo, do ni havas multajn el tiuj rilato alludoj, kiel Ilona diris, al la Esperanta vivo. Do en la sfero de metakomunikado ni havas tion esprimon jam tempesta, credu min, ni havas konvencioin, do pri tiu kongres numero. Humuro same estas plena je aludoj al Zamenhofaĵoj, ni havas ĉiujn tipojn de riparoj, kontraŭe al la etnaj lingvoj, kaj ni havas malaltajn gradojn de lingvo alterno. Kai la pretezon accepti accentoin. Tio estas la differenzoi. Do mia concludo estas ke tiui specifajoi gravas cha ili montras ke Esperanto comunicado estas ne nur intercultura comunicado, sed certa grade ankaŭ
intrakultura, se vi akceptas tion vorton, au internkultura kommunikado. Kai tio verŝajne estas unu el la kaŭzoj, kial ĝi estas sukcesplena. Bone, ĉapiĝis mia tempo, kaj mi estas ankaŭ je la fino, estas mia bibliografio, kaj mi kore dankas pro la atento.